Nyob zoo no, nyob zoo peb tsoom saib sawv daws na. Qhia nej sawv daws tias hnub no tuaj txog ntawm uas San Francisco, San Diego no yom. Ces ntawm ciam teb me teb no ces los txog ces los ua si rau ntawm qhov no ntug qhia tw no. Cov no na, los pom cov no, cov no yog cov oyster na, saib mas zoo li cov oyster, tab sis nws ntau ces tuag lawm nws xam maj loj pob zeb no na. Ces cov oyster lawv muab peb noj ces kuv xav tias yog cov no zoo li no xwb, tab sis mas cov no mas nyob ze ntawd li ces tuag lawm. Tab sis nws npuab cov pob zeb no li os, nws yeej tsis tshem li na. So nim no nws yog qhov uas interesting koj thaij los rau cov no thiab. Ntau tiag tiag li, tus muaj cov nce rau cov pob zeb, nce rau cov uas, nce rau cov ntsa, lawv xam maj ua cov ntsa xi mas ntawd nce cov ntsa xi mas tib si na. Cov no oyster tiag tiag li os, cov no na yog oyster tiag. Yeah, koj saib kiag qhov no xwb ces yog oyster li os. Yog mas. Yeah. So that's good. Okay.